Komera mashi imbere ni kwanza. Just sinzi kuzikura hapo. Javle. Urafana kiuna miseri. Ukuntu mugomba kumera cyo kimwe na pronounce. Navyumvise. Erika barapusura gusa. Apparence na vibe byose. Na vibe no tuntu twaguke twose. Anyway, courage cyane jewe amanota njura afise vraiment. Ndahonye monyene double talent, hein? Vraiment nta kintu je nkagiye ku ruhande rwanje. Nta kintu novuga ngo nokosora iki. Just biraberanya ko ari bibiri. Uko nyene biraberanya. Donc nta kintu novuga ngo nokosora ngo kuhibongoza ngo cye kurapa no. Vyose numvise biberanya uko nyene. Ya hama courage na bonne chance. Okay. Jewe ku ruhande rw'iwanje like uko ingene no bivuga nkuko nakubwiye la fois passée mbona umustar urafise inyenyeri vraiment kandi ubikora neza nkuko Fabia bivuze birajanye vraiment birajanye kabisa kandi ufise confidence imani kuja imbere tuze duhure muri final ego. Yes, butoyi. Nakunze flow yawe, biboneka ko ushobora kubikora neza iyo ufise sans fil. Nukuvuga muri final badoba bikunze ugaca muri final. Iyo vibe ndayikeneye muri final nyene uzoduhe show soko. Ego, bonne chance. Merci beaucoup. Kurikirani Ndayizeye Théophile numéro 6. Théophile, karibu cyane. Unapotea njia baba. Fona chungulia kwanza unaangalia kwa wengi. Asea Safi. Uko très bien, merci. Fresh. Wao uko mgeni bana, wakupe beat. Peniel on the beat. Yeah. Na. Yeah. Peniel on the beat. Na. Siku moja mama halinita akanyambia mwanangu chukua kiteo kae. Hapo nikaona mama anaanza kulia, nikamuuliza mama mbona unalia? Mama akanyambia we eti dunia sio mbaya ila binadamu ndo wabaya. Sasa jilinde na wanadamu wasije wakakutoa damu. Jilinde na wanadamu. Do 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 no. Jilinde yo. Kumbe sikio la kufa alisikia dawa, nikaamini binadamu zaidi yangu, nikabelieve binadamu zaidi yangu. Ao ndio wazushi, ao ndio wanafiki, ao ndio wazushi, ao ndio wanafiki. Sasa jilinde na wanadamu wasije wakakutoa damu. Jilinde na wanadamu wasije wakakutoa damu. Ao ndio wazushi,
Ao, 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 ndio wanafiki. Ao, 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 ao. Ao, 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 ao. Jilinde na wanadamu wasije wakakutoa damu. Together sing it. Jilinde na wanadamu wasije wakakutoa damu. Jilinde na wanadamu. None Theo. Yo. None wowe uravyanyira hehe exactly? ibaze vrema nivyo twako turabazana sasa urabona Inaonekana mu finali unatuangushaka we. Mu finali? Eh. Hapana. Kila siku tunakuwa tunakupatia mapoint. Hii turo. Hii turo. Ifo kandi kini nacho hari ukuntu abakandida bacu babonye babishoboye ngaha baca banegrija social media zabo. Orke turakonta najya amajo ya social media public wawazanye urabona. Foke mimi naniumiza baka nanyibona ibana kukicu. twese musanzwe ivyo dusaba abantu ba participa ngaha turabasaba ico kintu cyo kuduha refrain ishobora kudutambisha twebwe dushobora gusubiramo none urabikwije ariko vyanyira he ijwi rimeze neza vibe imeze neza sasa vyanyira he no kuvuga rero urabe icubura muri finale kubera ko je ndizera yuko ubu wamaze gupasa ndavyizera kubwanje safi merci bonne chance rero uzugire travail cyane merci beaucoup kugira ngo uzozohigana urabona ko hari abandi bafise vyinshi Theo oui je ndibaza uko ingene numvise ibi si ibintu bisanzwe kabisa. Jilinde na wanadamu, it's like urumva ni message ariko rero ndashaka ubi feeling niba ari nyene uzoyizana kuri nuzenya kuri final ngene ko I feel uwe kuri nuzenya kuri synchronicity wavyumvise sawa sawa. Theo yo uko sawa safi merci na wingi ni bonne chance cha pili au kupata muda wa kuandika hii nyimbo ulimba mwaka juzi? Muda nilikuwa nao lakini tu nitaka nitumike maana au kupata hata muda wa kurudia taka wala ni hit njoo hit yako hii. Mimi acha nikupige zangu tukutane mu finali tena usiniangushe. Asante sana. Sitawaangusha. Ikintu nohereza ko mu bintu novuga yuko rimwe na rimwe bituma umuririmbyi bishora kwangira muri finale nuko hariho amapoint amwe negrije sivyo hariho ivyerekeye ijwi hariho ivyerekeye novuga indirimbo uba wazanye vibe yayo nawe kwanza ngene vibe uri kuratwereka hanyuma hagaca habaho ikintu cha style kwambara sivyo donc hagaca habaho nakantu gasha we witeguriye dushobora kuvuga ati wow urumva rero ivyo ukabona urashitse muri finale vraiment ugerageze na antu komaze kuja mu mafinale menshi ndabikubwiye yuko nabandi bako baravyumva mugabo nizere yuko muri finale quand même vyombabaza bisuye kuba nkuko vyahora biba sawa bigiye kugenda neza bonne chance merci beaucoup marafani kintu na Imani pianist arena Imani pianist murasa gose chaka birurimba nka Joel Lwaga wa muri Kenya. Thanks. Muri Tanzania ndabikubwireje neza. Merci beaucoup. Kurikira ni Ndayishimiye Christian numéro 7. Christian, karibu. Utevye ndaririmba. Hello everyone again. Christian. Oui. Meze neza. Yego ndashima. Uri en forme. Yego. Wavuze nimero ya beat hariya. Beat namaze kwivuga. Uri muri vibe none? No, I'm not in the vibe, but I can try. We need a vibe. Yes. Okay. Of course, ndanyotewe mufasha amazi.
icyo cyonyine gusa ahubwo baca bazana n'ikarata urayizeye ayo mazi none ibyo byose ndayizeye ariko nkwandi ni sawa okay. Merci beaucoup. Okay. Okay. Nizere yuko mu kuririmba vraiment uje nk'uwitegure gushika muri finale. Yeah. Yeah. Can I try? Okay. This micro? Yeah. It's an media. Yeah, ni fresh. Aha. Okay. Ni fresh. It's an media. It's a freestyle. Hey. Yeah. Shambiwa mapenzi anaumiza sana, shambiwa na mama wanangu chonde sana, awa wa kisasa si kama wale wa zamani, awa wa kisasa wa sasa wanapenda pesa, wanapenda majumba ya kifahari, wesoma sana, tafuta pesa, siku moja Mungu atafungua milango, na ndo maana napambana, napigana, natafuta kugira ngo ndabe yuko noronka ico rirenza, na ndo maana napambana, na ndo maana napigana kugira ngo ndabe yuko Imana yoncira inzira, mubana tuvukana nico nyene ndi mukuru, nagirizwa gupambana ndo nico nobarisha, data yarambariye ingufu nari gukoresha, niwe uzisigaranye irondera anje nako nakora ili nizipate hizo pesa, nami hakuna jinsi ambavyo nafanya ili nizipate. Just want to see my life change, siku moja niwe kama wale, nanje nzoronka ifaranga, Imana yanyandikira bibe narinze guhangayika, ariko nuko nawurya dakoze. Only God can judge me, only God can give me. Imana yonyene niyo nshize kwa maboko, nguma senga igitondo n'umurango, nifuza ko ibintu byomera neza, ariko abisi nabo baguma bashiramo ibintu byo, nta munsi n'umwe uzokwemerwa uvuka, bisaba kugenda kure kurondeza, hakuna siku utafanikiwa kama utafutishi, mapenzi shaacha, acha nisitafute pesa, mapenzi shaacha, reka ndondere iryo faranga, Imana izobikora, ndabizi kwitanga itajya, abasenga nkanje dusenge cyane. Chris, meze neza? Turashima. Vibe yawe niyo yose? No, en fait, nukuri sorry mugabo, beat hariho beat zaje ubwa mbere, izi zindi tuzironse after. Izo zaje ubwa mbere wayishize he? Zirimo hariyo nk'iyo nimba ari beat number 2 muzika z'ubwa mbere. Yeah. Munyuma rero cyane bizindi zije zifite vibe ucavuga ati basi can I try kuri zino? Kubera iki utakoze kwizo babahaye? Wosanga arizo zari zimatchinze n'ijwi ryawe. Kubera ko ubwa mbere waturirimbiye neza. No, urumva ikibazo yagize. Donc yumvise beat zose ziryoshye. Urumva afite beat ifite vibe. Mugabo ntiyumvirije nawe. Kandi question fils iyo ndirimbo afite l'offre. Yahi. No, en fait I'm sorry mugabo ni freestyle. Yeah. Niko ngataza ama freestyle. Bikora aririmba nivyo wari kure improvisa. I just nari nkene nyine basi nkuru ko nshoboye kugira basi nerekane talent. Okay. Mugurumva last time harabaye n'ikibazo cy'ibintu by'imiyaga nkuba amadepasma bivanye kugira ngo umuntu yitegure kwiye, ariko turagerageza tu
bon wagerageje mu isanzwe waririmbye ijwi rye waturumva aho rigeza urarimba bien yego mugabo beat wakoreye ko si beat ijanye na nuze yiwawe uvuga muri nani si beat ijanye na flow yawe sivyo yego wowe mu isanzwe uri R&B yego uririmba ziga style za R&B zigenda pole pole zimwe za Barikiba zabandi voilà mugabo iyi beat nyaruka mwene iyi misanzo sintuza sikindi wawe none ziya beat ko tazironkejwe ico naco sinzi ko mwagisavye ntaco is good so rero ico novuga amanota twaguhaye nivyo mugabo mwe wogirirwa chance ukabandana mu kindi gice uzogerageza urabe beat bijanye nawe wewe nyene uko usanzwe uririmba ivyo umenyereye yeah okay thank you courage rero kwera numva byankiye henshi reka tugwayo twagategereza kugwa ntacu Merci beaucoup kurikirane n'Ikinije Toussaint numéro 8 n'Ikinije Toussaint karibu cyane utevye je ndaririmba N'ikinije nahise ngo n'icyongereza N'ikinije Toussaint présent meze neza cyane gose iyo zina ryawe ririye niki gose uri en forme none yego kwe doye none wavuze nimero ya beat yewe nawe nababwiye okay Peniel oh na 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 Mona Lisa yeah Mona Lisa beauty baby my happiness you are amazing voila confidence ya coupé inani touch me on my heart tu me c'est la vérité urarenze voila aho bigeze nobody so crazy jemora nipuza kana kwa miruhande tous les jours tout le temps ben takiwane ya chanye dawa niyo ndi kukuraba amasu yanje banumva yohewe you na my medication girl it's you my baby you are my vibe you are my penis I can't tell you this Mona Lisa niwe nipuza buja gusa niwe jengomba iruhande yanje umutima udasimbagurika oya ntusiga Mona Lisa turajana ndi ready for you mine fata ukuboko tujane ma you jani you najenja Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa yo Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa bambwira uyu mwana tukwica umutima wawe ubwenge wahaye byose nidopfa ndagusabisha mwiza nuzumbere nka Yuda yashoye Yesu bari inshuti mutifengwa kuri kinoti gamwiza umurondo niwe nakunze siyo ubongo intumbero ni kupata miliyoni mwishirire mu rugo niwane nawe milele na milele satani nawe mami wiwi niwe ndoto mpora ndoto nifuza kubamwo you na my medication girl it's you my baby you are my vibe you are my finesse I can't tell you this Mona Lisa niwe nifuza buja gusa niwe jengomba iruhande yanje umutima udasimbagurika sinogusiga Mona Lisa turajana ndi ready for you mine fata ukuboko tujane ma you jani you najenja Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa Mona Lisa yo Mona Lisa Mona Lisa yeah Mona Lisa Mona
very good. wahejeje nahejeje ukuri Mona Lisa N'umusi turapfa turabona n'amanota twandika. subiramo kandi gato subiramo Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Wow. Mona Lisa, yo, Mona Lisa. Sobitu J'amanota nayanditse nta bintu byo kukubaza byinshi. merci beaucoup Duhurire muri final. yego Tuzoza bateguye ikindi kibombe gisumba icyo. Anyway, uratravaye ntuzenya imwemu ya soufre ukoresha uri kuragira. Ibindi byose ni ikindi nacyo je novise umenga yo kwirinda amakaskade cyane. Kaskade hari ukuntu zishya zigomba kujana mu makosa just gerageza ukoreshe estetike y'ijwi ryawe mugabo ntuje mu bintu birebire cyane hari ukuntu bicaye igomba kugushyira mu hanuze mu makosa ukuntu ya sino ni bon tukwifurize bonne chance merci igice beaucoup gikurikira yes tuse bo byose babivuze mugabo uronse amahirwe yo kujya muri finale nkeneye je de scène pana kwifata uko fata mikro uko naho yo bakuri tije ugayifata ugafilinga the vibe ya Mona Lisa. I go. merci beaucoup Bless. Merci beaucoup tout ça. Enkurikira yitwa Igiraneza Dani Bronia numéro 11. Umwigeme wacu ashobora gushika Dani Bronia. Dani Bronia. Mais c'est haut talent. Miss Burundi oya kuva aho twakiriye abantu bika andi mwage yakira bwana andi mwag vuga kano andi mwage ubona gute mu manota muza kumuha mwongeye ko D ya style nukuvuga ubu avant que tu chantes ufise D en avance yaranje uko yaberewe ariko aririmba. Warahebye bya bintu by'ubwoba Brown. urazi Bronia ku muntu atazi kuvuga ibintu by'imperekerane shavuga Boronia hapana Boronia. Watanze nimero ya beat. Ubutaraga bwajyanye mbere yanjye
amasezerano yawe yagumye muri jewe niyo ngenderako uri inyenyeri y'ubuzima bwanje ukambera inkinzo mu bikomeye you take my hand and you show me your way uranyiyegereza umbera indemesho abisi bashaka kungwanya uvuze ko mpora mu marira ariko warahagurutse urambera imana oh my god ntiwabyemeye warasetse unzira ibihumbi I will sing your name forever niwe mwami w'ubugingo bwanjye niwe mwami w'ubugingo bwanjye niwe mwami w'ubugingo bwanjye niwe mwami w'ubugingo bwanjye niwe mwami w'ubugingo bwanjye. Merci. mugira mu muhe bonus none je icya mbere novuga yuko Bronia vraiment ku kintu andi mwage yavuze donc waje wambaye neza vraiment uraberewe Merci. ariko vibe ntiyari kirenga ariko ngira vyavanye na beat cyangwa indirimbo wakura aririmba so jewe ari ahantu nagiye ndumva umenga amanote hari ukuntu atamacingana neza cyane cyane mu kugenda guheza nuko bitokunda ko dusubiza inyuma cyangwa ngo tuhasubiremwo mugabo hari ahantu hamwe hagiye harabamo utuntu tw'utudeshedeshe so rero iyo uriko uraririmba nofupa kunegirije ahantu na hamwe surtout nk'iyo ugeze muri kino gice nofupa kunegirije ahantu na hamwe ahantu hose no kumva yuko iyo note wajyanye neza hanyuma habayeho na terminaison nziza donc buri kintu cyose wacitayeho ntagira ahantu na hamwe unegirije sino bisigaye ufite ijwi ryiza bagerageje kuririmba neza waje wambaye neza kiretse utwo tudeshe tumwe novuga niho hantu honyine novuga wagiriye amakosa sino courage na bonne chance. Merci. Okay. je numva byose yabivutse Fablove bon sinzi ko harimo n'ubwoba ko Rafa Pasi yari yabirimbye neza no munsi ngira vya isanga ndi mwagi yamuravye ikijisho ariko courage cyane. Merci. Bon, je nari naguhaye 2 points nanasabye n'aba bagenzi yaguha mugabo to be honest indirimbo ni yankoze ko tu mugabo reka nguha amanota bonne chance. Merci. okay wambaye neza vraiment iyo kanzu irarenze ego ndakuravye mbona yuko mengo wagira uturirimbira indirimbo iri very slow ijana nuko ingene wambaye indirimbo waririmbye simbi mugabo nkuko Fabilove yavuze ari ahantu wagiye urava mu nuzenya muri game ugenda ubikorereko uraririmba muri sengero Yego. gumugira amatravail yijwi cyane cyane bonne chance. Merci.